Shalom saudara-saudara seluruh jemaat Tuhan HKBP Cijantung. Dalam semangat arak-arakan tahun transformasi HKBP tahun 2025, maka kita HKBP Cijantung akan ikut bersama-sama merasakan bagaimana roh dan gelora tahun transformasi tersebut. Untuk itu, HKBP Cijantung melalui panitia tahun transformasi sudah merancang satu kegiatan yang dapat membuat kita bersama-sama mendapatkan informasi, pengetahuan tentang transformasi HKBP. Hal itu kita akan lakukan melalui kegiatan Family Gathering HKBP Cijantung yang akan dilakukan pada hari Sabtu tanggal 19 Juli 2025 yang akan datang di Rumah Perubahan. Melalui video ini saya mengajak kita seluruh warga jemaat HKBP Cijantung, mulai dari sekolah minggu, remaja, Lapas Subulung, Ruas Ama, Ruas Ina sampai lansia. Mari bersama-sama berikan waktunya kita hadir bersama-sama mengikuti Family Gathering dan mendapatkan pengetahuan pengajaran melalui transformasi HKBP yang akan diberikan oleh hambanya Bapak Parlindungan Marpau. Saudara-saudaraku, mari catat hari Sabtu 19 Juli 2025 di Rumah Perubahan. Kita akan bersama-sama menghadiri Family Gathering HKBP Cijantung. Tuhan memberkati kita dan sampai jumpa tanggal 19 Juli 2025. Horas.
Shalom saudara-saudara seluruh jemaat Tuhan HKBP Cijantung. Dalam semangat arak-arakan tahun transformasi HKBP tahun 2025, maka kita HKBP Cijantung akan ikut bersama-sama merasakan bagaimana roh dan gelora tahun transformasi tersebut. Untuk itu, HKBP Cijantung melalui Panitia Tahun Transformasi sudah merancang satu kegiatan yang dapat membuat kita bersama-sama mendapatkan Kuria naina holongan ni Tuhan Yesus Kristus tabuk kama parsorata parminggota mare demahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot anoon. Amen.
nama mulus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alai namian rodi saleleng ni leleng na do nama kalomohon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami nung amarpungu hami dison di ari na pinarbadianmi. Say buhay ma pinggol dohot rohanami. Asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiai. Jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami. Asa hu parhasia kami aka ari-ari ni ngulunami napodoki. Say pamasuk mahami Tuhan uluan sa leleng ni leleng na. Pujion nami mahodisi. Markite-kite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion ima na tersurat di Matius 5 ayat 10. Naing songonima marsinodang palitomuna di jolo ni halak asa di ida akka pabahena muna na denggani asa dipuji nasida amamuna na di banua gijangi atong rapangidogogo mahita lahu mangulahon na bartu patikni tuatai. Ale Tuhan debata sai parogogo imahami mangulahon na bartu patikni. Amin.
patopotima dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo kami di jolom martangiang tuho dada mangasakon hati koran nami na mangasakon asine roham na gudangido saya si maroham mida sa dok bangso nami sesama dosa nami sa lukutna say sungguli maroha nami asa muba roha dohot pangalahon nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringon Tuhan sesan ni dosa. Songrod dohata ni Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi akka pangalaw sim songon obun. Jala songon obun nato manorop akka dosam. Say mulak mahotuau ayaw do si baluaho. Hasangapon mari debata na di gijang. Amen. Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggutna sadarion ima narienet sian pesalmen 42 mamukan sian ayat sada 1 ayat 12 tajahama marsikat sorin edde si podaon sian akka anak nisikora Songon pangaluhon di ursa di aka guluan songon nido pangaluhon di todiku tuho ale debata mauas do todiku di debata na mangului adiga petol hasau asahui dabo kini debata sai ilu-iluku do si pangauku arian dohot borngin ai manipat ari do dipandok tuau di dia do debatam molo sapalamar ningo tau disi jadi usema ho hilala rohaku di bagasan na uduri ahu na zulu rap dohot akan atorop manopot bagas ni debata huhut marsoara olop-olop dohot puji-pujian rap dohot akan alaho marari raya puasa sai tukiho ale todiku jala puasa sai rusak ho di bagasan au haposi ma debata ai sai na pujoku dope ibana hatuoni boiku jala debataku tuki do rohaku di bagasan di bahini marningot doau di ho sian luat partopihon Jordan dohot sian Hermon sian dolok misar saya masih haran do aka sapuran di bahin suara ni hasakmu sude aka opakmu dohot geruangmu mangkupi hau alai di perbaga-baga Jehovah do asini rohana arian porngin pe
Saya memuji jalan martangi yang doa tu debatani hangu luaku. Jadi niku do mandok debata pertarung ki. Puasa tung dihalupaun hoau. Puasa ikon say martujung au mardalan di bahen pangarsaki ni musuh. Nunga magupuhian bolioliku. Lam diistahi akamusuku doau. Ai di padat datina sida do ganu pari madok tu au. Di dia do debatam. Puasa say tuki ho ale todiku. Jala puasa say rusak ho di bagasan au. Haposi ma debata. Ai say na pujoku dope ibana. Hatuan ni diku jala debataku. Ido sahatna. Mertua do akan atu mangihon hata ni debata. Jala nau peopsa. Amin. Tidak ko maha porsiao tai songon na hina tidak ko ni dongata sa porsiao di sadok portivion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama partuku na suatu dosa na tuma palangit dotan au porsia di Yesus Kristus ana ni debata Jehovah na sasadei imana tinubuhon di si Maria na gabi-gabian siato di parbadia adorang suabubuhan ido tuhata na tumau na berni di pengumuman di silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinasilang na tuat turun di tanah na mula mengulu di hari patuluhan na manaik susurgo lau hudul tusiamun di dapata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halana mengulu dohot na mate au porsia di todi parbadia jalarong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia dohot dihasilani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabagi maco siting namasa di tengah-tengah ni huriata. Tatangihon ma titing huria manang warta jemaat di minggu na parjolo duk Trinitatis tanggal 22 Juni 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Para halado mengucapkan
Salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Ainunga di roro hita sian gonggoman hahulomoni, jala di paucat ita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Ia telah melepaskan kita dari kuasa kegelapan dan memindahkan kita ke dalam kerajaan anaknya yang kekasih. Kolose pasal 1 ayat 13. Nama ragam, na berjulu, situa mamongoti obas pensiun. Di hari Kamis tanggal 14 Juni 2025 na salpu, Bohoma amang situa aruan marumurono 15 tahun. Obar tuaturan peraturan ni huriata HKBP, mamongoti obas pensiun manasida sian ulaon hapar haladoon di tonga-tonga ni huria. Domutusi di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025 naroon. Papungutupak apresiasi dohita marhite amplop si pamasuhota tu kantong 2B. Songotada ni hamuliateon ni rohata tu debata di pakkobasion nasida na sailaon di huriata. Tupak tu dana sosial huria na tapatupa na sailaon masohot majolo. Udutusi di hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di parmingguon masuk pukul sia 30 paborhaton manasida mamongoti obas pensiun. Jala patupauma pertamueon di hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025. Rapak dohot situa naung pensiun, dohot nanaing pensiun. 2. Parguru maka tidakon haporseaon, manang kelas kateisasi sidi. Hobartu program pakobasion, parguru maka tidakon haporseaon, tahun ajaran 2024-2025. Di patu pahuriata do retret parguru malua, tanggal 20 saat ro di tanggal 22 Juni 2025 manak sadarion. Batoluhon, maka tidakon haporseaon marsangga-sangga. Di minggu ta sadarion, di permingguon masuk pukul 10 aluip. Di patu pahuriata do pakobasion, maka tidakon haporseaon marsangga-sangga. Tuduh halak naposo, ima na margoar. Kristin mora indah boru marbun, sian weksa pulusia kali sariopat. Naro sian Roma Katolik. Napaduahon, Jonathan Yohanes sian weksa pulusia kali sariopat naro sian gereja Pentakosta di Indonesia. Napaopaton pangebation huria. Di minggu sadarion borhat do paduan suara haleluya dohot paduan suara nafiri mangebati dongata na di huria HKBP Taman Mini. Lao patupa parsaoran marhite na patubigehon edde puji-pujian di parmingguan. Nomor 5 seksi remaja. Pada minggu hari ini, masuk pukul 15.00 WIB, gereja melaksanakan pelayanan ibadah remaja bersama orang tua. Paonopon, seksiama, borhat do utusan ni ama sian huriata, lao madohoti retret ama CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Na dipatupa di hari Sabtu saat hari Minggu, tanggal 21 saat 22 Juni 2025, sadarion. Maringanan di Kinasi Resort Bogor. Papituhon, seksi kesehatan. Pada hari Minggu, tanggal 6 Juli 2025, masuk pukul 9.00 sampai dengan jam 12.00 WIB yang akan datang, melalui Dewan Diakonia Seksi Kesehatan, gereja akan melaksanakan kegiatan donor darah dan pemeriksaan kesehatan, antara lain tensi, kolesterol, asam urat, gula darah. Persyaratan dan pendaftaran bisa dilihat pada lembar warta. Pawaluhon, ruas parguru maka tidakon haporseaon marsangga-sangga. Mamuka minggu sadarion, gabi ruas parguru maka tidakon haporseaon marsangga-sangga ma Siska Anggreni Simbolon. Obar tu surat pangiduan sian huria HKBP Parsauran Nauli. Alamat Wek Pitu Ciracas Porli Kelapa 2 Wetan. Pasiahon,
tik-tik marbagas, sia titik sada. Tik-tik paduahon, naeng majalo pasu-pasu marbagas ma, Julius Wesley Amandis Gultom, anak ni Amang Gembira Gultom, tubuh ni Inang Las Maria Boru Harianja, Sian Huta Jalan Gandaria RT 005 RW 07 nomor 41 Pekayon Wek 14 Pekayon Gandaria Uria HKBP Cijantung. Dohot Orwana Christine Esna Claudia Huta Barat, Boru ni Amang Insinyur Ronald Huta Barat, tubuh ni Inang Widyaningsi Boru Huta Galung, Sian Huta Perum Kemangivi Graha Jalan Saron Pitu RT 014 RW 07 Blok E2 1 Keluarga Jatirasa Jatiasi Huria HKI Cawang Cililitan Resort Jakarta 2. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2025 di HKBP Cijantung masuk pukul 00.00 WIB. Sia titik 2 tik-tik paduahon naing macalo pasu-pasu marbagas ma Amang Pendeta Yosep Abandi Sinaga MTH, anak ni Amang Effendi Sinaga, tubuh ni Inang Tiarma Boru Pakpahan, Sian Huta Jalan Bunga Jaitun, Huta Tolu, Pamatang Simalungun, Nagori Pamatang Simalungun, Huria HKBP Sian Terbaru, Dohot Orwana, Inang Pendeta Mega Masria Boru Siagian STH, Huria HKBP Cijantung, Boru ni Amang Situa M Siagian Nahinan, tubuh ni Inang Marlina Boru Manurung, Sian Huta Bukit Baringin, Uruk Mbilin Dairi. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 12 Juni 2025 di HKBP Sian Terbaru, Resort Sian Terbaru. Sia titik tolu, tik-tik parjolo, naing macalo pasu-pasu marbagas ma, Christian Putra Hot Jungjungan Sigalingging, anak ni Amang Labas Sigalingging, tubuh ni Inang Nurhaida Boru Pasaribu, Sian Huta Jalan Kresek Indah nomor 100 RT 002 RW 0 Tolu Kalisari Wek 10 Tolu Kalisari 2 Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana Teresia Esther Dimer Lubatoruan, Boru ni Amang Dipu Lubatoruan, tubuh ni Inang Merianto Boru Siaturi, Sian Huta Jalan Program Raya RT 006 RW 04 Jagaralam Pancoran Mas Depok, Huria HKBP Depok 1 Resort Depok. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 5 Juli 2025 di HKBP Cijantung masuk pukul 8.00 WIB. Sia titik opat tik-tik parjolo, naing macalo pasu-pasu marbagas ma, Ridik Bangun Tampunan, anak ni Amang Perlindungan Tampunan, tubuh ni Inang Mastiur Boru Simajutak, Sian Huta Jalan Bineka Permai nomor 110 Tolu RT 002 RW 05 Huria HKBP Pasar Rebo. Dohot Orwana Sintia Kristina Boru Simorakir, Boru ni Amang Jaspin Simorakir, tubuh ni Inang Norinte Boru Lubatobing Nahinan, Sian Huta Jalan Swadaya nomor 50 Tolu RT 010 RW 10 Sada Cijantung Wek 22 Kalisarionom Huria HKBP Cijantung. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 5 Juli 2025 di HKBP Pasar Rebo. Ruas Namoding Nunga Jumulu Marujungulu Siat Tonga-Tongata Amang Marlon Hutapea umur 55 tahun, Sinodu ni Inang MRU Boru Napitupulu na di hari Rabu tanggal 10 Juni 2025. Alamat Nasida Jalan Raya Kalisari RT 00 Tolu RW 0 Tolu nomor 40 Kalisari Wek 10 Tolu Kalisari 2. Saya di Pargogoi Jala dia Pulitu Hatta di Batama keluarga Namar Habut Nirohai. Koreksi pertangyangan. Nama Jabui pertangyangan di Wek Pitu Ciracas Polri Kelapa 2 Wetan. Tarsurat di Wartatai keluarga Nyonya Huta Barat
Boru Raja Gugu, dohot keluarga Widianto, Boru Hutagalung. Seharusnya keluarga Nyonya Habutar-Butar, Boru Raja Gugu, dohot keluarga Widianto, Boru Hutagalung. Songonima tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na samingguon, aka tikting nasing, buhay mata jaha di lebarat tikting na dong dihitabi. Sai di pasu-pasu di Batama hita di sude panggul miton ni ngoluta horas manita. Tapi kaya makor ina selasa.
Mare dia mahita los tapasahat ma peliata.
may didebatan na sumurong siyan sa luhod na roha. Ima na mga ramoti hati-hati dohot pikiran mo na. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Oras mahadihita. Hatan itu hata di Minggu Sederion. Ima na tersurat di Lukas Bidu walu mamukasian ayat 26 sahatu ayat 30 sia. Hujahama tabi gima di bagasan roha tabi. Marlayar nasida tuluat kadara todong ni luat Galilea. Asadung tardarat ibana dapot sama sadahalak isini hutai partodi nahodar nunga nania lilingna dang olobe marabit jaladang olomian di jebu di akka perbedaan do ibana. Alai disi di ida Yesus menganggu hima ibana manukap di jolona jala gogoma suarana madok marhua hotuau Yesus anak ni debata nasun timbul wilekeleko unang au arsahi ai didok Yesus do todi nahodari ruar sian colmai nu ngajujut di soroi ibana gabe dirate jala di biahon hala ibana lau mangaramoti alai dirapui todi ido aka ihoti jala dihida-hida ibana tu halongonan di sukun Yesus maibana ai se goarmu gabi didok ma loksado goarhu ai torop do todi najahat sorang tu ibana laos dielilik nasida ibana unang dipaksa nasida turun tu banua toru alai adong madisi di rubiani bebi sapunguan na belga na bacapali gabe dipangido asa diluas nasida mamongoti akai jadi diului ma gabe ruar ma todi najahati sian jolmai dibongoti ma akababi jadi marbul burma nas sapunguan babi sian rura tu tau laos mate mugap alae dung di ida aka parmahani namasai mapurs manasida di barita kon mai di huta dohot di akaladang gabi ruar manasida marnida naung masai didapoton ma Yesus jadi jupang nasida mahala najahati marabit jala maroha hudul dilabung ni patni Yesus jadi hatahuton ma nasida alai akan namar nidasai do pabuahon tu nasida mangalo ni hamamalum ni nasi norangan ni aka todi nahodari jadi dielik-elik saluhut pangisi ni luat humaliang gadara ma ibana asa sumurut sian nasida ai biahaton situtudo nasida laos bongotu parau ma ibana lao mulak dielik-elik hala na tinadikon ni todina jahati do ibana naung dongananna ibana nian alai di palau do ibana nin nama mulimaho tujabum pajojor ma tu saluhut nabinahen ni debata tuho jadi lau do ibana dibaritahun ma disadok hutai nasa nabdi maheni Yesus tu ibana ido anggo sahatna peristiwa di huta Gadara ima salah satu bentuk manang salah satu kejadian na memang adong seda na sulit dipahami
di tonga-tonga hutai na parjulu ala adongdo to dinahodar di tonga-tonga ni hutai dang holan sa seda alai 4.000 tu 6.000 masuk tu sada jolma na marlapatan adongdo haguguon na luar biasa gabidang buibe diawasi dang bui di kendalihon alai sudi halak mabiar dirate pe dang mampurate mangarate alanima adong sada inganan ima diguari kuburan namate angker di tonga-tongani luat gadarai di sima maringanan halak na dirasuki oleh setan. Gabi disima dang marabit disido mudum disima sudima dang adong be rasa na bui pamalupon ni alani di pelayanan ni Yesus melintas di tonga-tonga ni huta gadara di bereng ma halaki gabi Roma tu Yesus manukap ma gabe didok ma Tuhan itadda do Jesusi didok ma wahasay kon roho tuson aha ma urusanmu tuaw buhasa di pabali hoaw sian tonga-tonga ni halakon molo pe ikon kaluaraw pamasuk mau tupunguan ni pinahani dialusi Yesus do diului Yesus do gabe sudema sapunguan pinahani masuk 7 orang gabe mati kira-kira 2.000 ekor nomor 8 di sido argani jolmai di etong debata asa boy malua sianto di nahodari gabe adong ma sapunguan ni parmahani madok ngasusahita sudi akapinahatta ngamago dang adong be untung manang labatta alani tapabuwa matuhuta asa diusir Tuhan ta Jesuson sian hutao alhai dikimakatai parhutai Roma namarsaiton hudul di padni Yesus nunga marabit nunga denggan rohana nunga burjo nunga buai marsaur nunga buai makatai gabe sude mamadok tohode namarsaiti na di lambung ni Yesusi gabe sude suku-suku na songoni gabe didok na marsahiti ma mulu buhi Tuhan Roma tuho hudongani pe manang tu dia ho alai Yesus mandok muli maho mulak maho babua matu isi ni jabum doho tu sude luat naison nunga hipalua di bataho gabe mulima namar sahidi di tonga-tonga ni peristiwa na sesongoni hira-hira ahado nabui nagabe renungan di tonga-tonga ni kepribadiata mungkin hita dakyaw merasahon manang dakyaw mamereng nasungoni di tonga-tonga ni sepanjang ningoluta mungkin sautik kesaksian ni kami tiki marseding di Selat Panjang kira-kira 6 kilometer 6 jam satu penyengat tahun 80 sia 80 pitu martugas maudisi perjulu-julu membuka aka gereja nadang adong be halat na porsia manang sian sipili bigu
Guarni hutai huta penyengat di pantai timur Sumatera. Jadi tiki bulan pertama, bulan kedua dengan domardalan pasahaton berita nauli. Alai bulan patuluhon neng terdidi terjadi ma peristiwa na luar biasa ima sude anak boru. Dohot akan nababelu. Mulu mabege suaranak nadong na kesurupan gabe kesurupan ma. Gabe sude ma anak borui kesurupan dengan tujuan tu laut ma alana memang di pinggir laut neng membunuh diri ana nadong da pemandangan na macai luar biasa di tonga-tonga ni halakinin na holan di lelei aka uluk songoni ma martang yang terus manang piga-piga minggu asa terdidi kira-kira 110 sada halak pada saat itu na tua-tua dohod dadana isima tong tardidi baru nami ala umur 3 bulan 2 bulan tusan artinya peristiwa na mencek kami membuat jolma sulit untuk melakukan, sulit untuk berpikir, sulit untuk membuat apa yang harus kita lakukan tersemonima di huta gadarai gabeholan tangiang ma di bagogo alai mulut tapereng peristiwaon adong no pangiduan na luar biasa sian simbolisi madok unang ngau di Palau tu Benotoro Palau mau tu pinahami iului Tuhan hidup di Palau ma tu pinahami tapi akah anak ni debata na disuruh na di pasu-pasu na dipilit pasti do diului debata tangyakta diului debata pangidoto amin halana jahat pe dilihat do pangiduana apalagi kita halai songon dia do asabui memaknai peristiwa na terjadi di tonga-tongani huta gadarahon do di keluarga manang di luatta na parjulu sulit hitam mamereng songon dia do halak na kerasukan alai murah do tabereng songon dia do ciri-ciri ini halak na sedang dikuasai oleh kuasa-kuasa kegelapan mulu hata-bata madok sibulis dangulu jolmaon alai mulu jolma pulu do sibulison. Ternyata di dalam kehidupan ini juga tetap ada peristiwa itu tetap nyata di tengah-tengah ngolutang. Ya, mulu didok dison, aga nadi goki todina jahati na parjolo ciri-ciri khasna dang marabit, holan pailahon, holan namaila, pailailahon, ya. Mambahin keluarga Maila. Ido. Nah padua akon ternyata namar sahid itong dang pala peduli di keluargana. Dang ulo mian di jabuna. Alai holan lauma mengadang. Adong do di tengah-tengah tas nasongoni amata manang anak ta manang pasangan hidup ta sonang do di luar daripada di jauh mulu ngasongoni ngamulai kita tapalu matangiang tafangido ma unang pasobu mulu na di luari olah satu kidi las rohana tiki minum kopi tiki mekel mulu mulak tu jebu dang bui mekel HP holan dua halak do di jebu ada dang bui mekel
Saya ada meniup HP na Michael sendiri. Saya ada meniup HP na Michael sendiri. Dan buai rap Michael. Mengapa itu terjadi? Apa yang salah? Apa yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita? Mulu songoni, aduh, naikon tabain. Mulu akadong aku na di luaran. Holan tikirap Michael do tabu. Mulu marsai tahu belahan jiwaku do na mangurusau. Pardijabuku do na mangurusau dengan setia. Mulu akadongan dan mungkin mana lepon pe nggak mau. Paling tambah barah kuatin na. Saya Messi tambah mak sahita. HP mulu belahan jiwata songonima. Sampai di dok itu magu marsahit asa widehida daripada laut. Sampai seperti itukah pengharapan kita? Apalagi gudang di lansia di son mulu saraku micana dong do tiki waktu berbahagialah berdua. Unang puka perbedaan. Ya, dang salah aka ama pagi-pagi ro pagi-pagi bangun jam 5 ladang bui mudum pi nggak jam 5 kan bain kopi habis bain kopi 2 rona tu kamar sian dungu maho ngasai kopi asa minum hita dang las rohatai mungkin holan sahali do tabahen 5 tahun diingat terus daripada holan nama ngarsahi. Sekalinya kita bikin tapi diingat untuk selama-lamanya. Ingat mana berjui asa holong rohatta. Itu pasangan hidup tak. Karena apa? Karena ternyata kita itu tidak lepas dari masalah. Tidak terlepas dari beban. Tidak bermasalah dari pergumulan. Sudah. Dakolan ruas nihuria padita sekalipun punya pergumulan, punya masalah, punya beban. Anak-anak kita juga seolah-olah kita begitu luar biasa ketika diberi anak-anak. Kita berjuang pagi, siang, malam, pagi, siang, malam, kariju terus sampai hampir pensiun. Nunga pensiun ro pahopu. Pahopu mesti diurusikan. Gabi halak madok, tabu ya laki. Nah dinikmati do penderitaan nih, inna. Ada nganong waktu kan? Kapan lagi kita sambil mulu dangilian maniu paho puniba, marsak do hita. Jangan pegang mak, itu kan anak saya. Nang palabuan tusanin nak, ngamarsak kita kan. Ternyata penderitaan pergumulan itu juga bisa membuat kita bersuka cita. Kalau bisa juga membuat kita bersuka cita, berarti kita terbebas dari kuasa-kuasa kegelapan karena kita boleh marlas nih roh. Amin. Songona nenget. Toho manang daungon lasni rohaon kan gitu. Kita harus bisa menyatakan bahwa sukacita itu adalah bagian dan milik kita. Walaupun arsak ni roha ikonadong di tonga-tonga. Sudah do halak. Alay ngaudokon. Adong do mulut ajaha epistel 2 na memang terjadi di tonga-tonga ni ngulutak. Nah pertama muludang ditekan pasti menekan. Suami istri adong do aka amana tertekan ison. Hello nang mertudu tangan ade tambah tertekan nanon. Songoni ina. Sampai dibilang pemazmur madok, wah satu kiro hakku. Kenapa menderita hatiku? Karena tertekan, karena tidak berdaya, karena masalah yang begitu luar biasa. Saya sukun-sukun alania, aduh Bapak, alania hadon, alania hadon.
ala dialusi tong. Tu di Batama pasahat sudi aga keluh kesam. Saya urupi di Batado. Jaminan na luar biasa. Di tonga-tonga ningoluta adalah pembebasan dari segala penderita. Gudang tong songoni tiki sehat latihan kurba leh yang buibah sibuk alai tiki marsat mulu malu manom latihan kurawin na nang buibi kan gudang songoni dilele gabe anggota kur dangulu tiki sehat. Tapi bagaimanakah kita hidup memuji memuliakan nama Tuhan? Ikon nadong do hal na luar biasa. Unang holan manaruhon tuson marminggu inata mula. Nan jemput mesti mula. Holan mangide-ida. Jadi itu yang perlu, kalau bisa bersama-sama untuk memuji Tuhan, bersama-sama untuk bersukacita, bersama-sama berdoa. Karena Tuhan bilang, 2-3 orang berkumpul dan sepakat memanggil dan meminta dalam namaku, pasti aku berikan kepadamu. Amin. Alanima sudido hita terbeban, bergumul. Alanima Tuhan Yesus mandok, marilah kepadaku semua yang letih lesu dan beban berat. Aku akan memberi kelegaan bagimu. Pikulakuk namar lapatan, mulungaro di Tuhani di rap dohotita, terus saya masuk di pergumulan daun. Tuhan memberikan kuk juga bagi kita semua, supaya kita menjadi anak-anak yang tangguh. Mulu didok, mulu ubi direbus jadi malala ya. Alai mulu tolor direbus gabi keras. Karena apa? Karena ada kehidupan di situ. Soni mahita mulu hita terus bergumul dengan masalah, dengan pergumulan, tapi kita tahan dan kita andalkan Tuhan adalah kehidupan kita, maka kita lebih kuat untuk menghadapi itu. Amin. Dan inilah bagian kita sebagai orang percaya. Dang mabiar kita untuk pergumulan, dang mabiar kita membuat tantangan, karena ada Tuhan yang tetap memberi kehidupan bagi kita. Nah, todinahu darpi bui di palau, apalagi masalah yang kita hadapi, Tuhan pasti memberi kekuatan yang luar biasa. Dan inilah bagian yang harus kita lakukan. Alaya lana waktuon agak liling otik mulupi modum dongan nak pola bate. Nang pula alana gudang do sonari dang bui modum ijebu alai mulus son turnok habisi tur sehat ya. Kalau itu membuat sehat, kenapa? Enggak apa-apa, mungkin suami kita, mungkin opung kita dijebu dang bumudum mulu di gereja mulu buan tu son. Iya, segar dia. Molonga segar berarti sehat. Ya. Dang buai di bege hatan itu hane alai to dina mabege di. Las dorohan itu dina alana segar mulak. Itu adalah kehidupan yang harus kita cari di sini. Undang saya dang budum alai dang masuk akal. Apalagi atar liling sonari. Ini realita kehidupan yang sedang kita jalani. Orang-orang percaya yang bisa dan mampu untuk menanggapi tantangan karena dia selalu mengatakan Tuhan adalah gembalaku. Dan dia selalu memberikan yang terbaik, bukan saja hanya mengusir kuasa kegelapan dalam jiwaku, tapi roh kemalasan juga akan diusir. Roh membuat mahila keluarga tong diusir. Gabi bercuma sudi di tonga-tonga ni keluarga. Mulu ngasongoni dang holan ci jantungina berubah. Tetangga tapi berubah. Nah biasana tercatwal marbadai sabulan sahali dak ya dibegi. Jadi udah ada perubahan. Apalagi tahun
tahun perubahan. Mulu dang tak mulai dari keluarga tak berubah, maul kita berubah. Micana dong waktu berubahlah. Ya, yang dulunya mungkin belum pernah mendoakan suaminya atau helanya atau anaknya yang belum ke gereja, doakanlah sekarang supaya dia bisa juga menikmati kasih karunia Tuhan. Karena kebaikan itu sebetulnya songonakin nahudokon holan kebahagiaan holan dilian kopi bahagia do diingot songoni permain mulu najulu didok mulu ngadong permain bah dongan berbeda mau tabah enak alai mulu sonari daw holan sahali do permain nasi Jakarta on manongos persideban ni simatuana tuhuta songoni matang yang na burjuhian burju para mekwi na di Jakarta ilio doa utiki marnatal tapi permainan di huta tiap hari do mangalen mangan dangingot itu realita tapi sekali-sekali tarsongoni mah di tengah-tengah keluar sahali peta bahen itu membuat daya ingat yang luar biasa. Kalau kita bisa itu kita akan merubah Cijantungin. Dan ngolan merubah Cijantung, berubah sendiri do lingkungan tai. Ngolan 50 halak pemben perubahan di son, 1.600 akan berubah. Iya, ala nima di tahun mungkin 10 tahun na lewat adong istilah buan sadanari na manugui inadi manugu amatta. Ana maul congcong kan. Itu ya. Artinya bagaimanakah kita boleh menikmati dangholan kita nasonang alai keluarga tado ikon rap marsonang-sonang kita rap menikmati unang karapon boy kita menikmati sukacita tanpa kita memberikan sukacita ya. Manang songon dia pe keberadaan ni pasangan hidup ta leon ma asalas rohana pasti do dibayar non pada saat nalas rohaku. Itu imbalannya. Yang penting saya akan memberikan yang terbaik dan membuat dirinya sukacita, maka aku satu saat akan bersukacita. Dan itulah yang harusnya kita lakukan. Di nas hatan itu haton, evistel dohot evangelium mau mengarahkan seluruh kehidupan kita untuk menikmati sukacita karena kita sudah disembuhkan dan diusir kuasa-kuasa kegelapan yang membuat kita tidak lagi mengasihi, yang membuat kita merusak persekutuan. Sekarang kita ubah karena todini Tuhani nungaro di tonga-tongata, nungasaur di tonga-tongani keluarga ta, ikon marlas niroha dohita. Sebagai nyata wujud kita harus mulai sian dirita unang sian halak dari diri kita sendirilah kita mulai kebahagiaan itu di tengah-tengah keluarga sehingga kita boleh menyatakan aku sudah bersukacita. Karena apa? Karena semua keluargaku sudah beretika. Najulu dangulu pe manuru minum kopi sonari ngabui dang holan manuru alai mambaen kan yang dulu nggak pernah memberikan yang terbaik sekarang sudah memberikan yang terbaik. Itu harus menjadi sukacita dan perubahan dalam kehidupan kita. Karena itu setelah kita disembuhkan, setelah kita boleh diberkati nungasaur todini Tuhan itu kita pun harus hidup dalam sukacita. Dan kita harus menjadi saksi di tengah-tengah keluarga. Untuk menyatakan berita sukacita dan kasih Tuhan kepada kita. Sehingga kita diberi anak-anak pahopu dan seluruh kebutuhan kita yang tidak bisa kita hitung. Lalu kita bersyukur dan memuji nama Tuhan. Lalu terpujilah nama Tuhan karena Engkau telah membahagiakan di tengah-tengah keluarga. Amin. Kita berdoa.
Allah Bapa kami, Allah yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus. Saat siang hari ini menjelang sore kami bersyukur kalau Tuhan masih memberikan waktu bagi kami untuk mengungkapkan rasa syukur kami melalui pujian, mendengarkan firman-Mu untuk membuat jiwa kami mendapat kelegaan. Karena itu Tuhan, biarlah juga Engkau memberkati kami, biarlah juga Engkau memberkati jemaat-Mu yang hadir pada hari ini, agar mereka semua boleh bersukacita, walaupun masalah beban masih juga ada di tengah-tengah kehidupan kami. Dan terus-menerus melintasi, oleh karena itu kuatkan kami, sehingga kami boleh merasakan kasih setia Tuhan. Tuhan, begitu juga kami mau berdoa buat seluruh jemaat-Mu yang saat ini dalam keadaan sakit. Mungkin juga berada di tempat ini, mungkin juga sedang berada di rumah, tetapi mendengarkan doa ini. Biarlah Engkau juga melawat mereka dengan kasih setia-Mu, dan biarlah Engkau boleh menyembuhkan mereka seperti Engkau mengusir setan orang-orang yang jahat, menyembuhkan orang-orang lumpuh, menyembuhkan orang-orang yang buta, dan menyembuhkan orang-orang yang berpendarahan. Tapi kami yakin dan percaya kuasa-Mu itu tetap untuk selama-lamanya. Dan hari ini juga Engkau masih berkuasa untuk itu. Oleh karena itu kami bermohon kepadamu dengan segala kerendahan hati kami. Tolong Tuhan, buat saudara-saudara kekasih kami yang saat ini dalam keadaan sakit, Engkau sembuhkan apapun penyakit yang sedang diderita. Kami yakin dan percaya, dikala Engkau boleh melawat kami, Engkau akan menyembuhkan dan menyelamatkan kami, khususnya jiwa kami yang sedang gelana. Kami yakin dan percaya Engkau akan memberi kekuatan. Begitu juga kami berdoa buat seluruh parladomu. Biarlah juga Engkau memberkati, memakai mereka sebagaimana mereka ada. Jangan biarkan parladomu menangis oleh karena makanan dan minuman, tetapi biarlah Engkau memberkati setiap pekerjaan dan usahanya, agar mereka hidup dengan berkecukupan. Begitu juga Tuhan, kami mau serahkan seluruh kehidupan bangsa kami, pimpinan-pimpinan gereja kami ke dalam tangan-Mu. Biarlah juga Engkau juga memberkati. Ampuni Bapa kesalahan kami, hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Mari demahita sian buku ide nomor 510 ayat seda doho tudutna.
debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na maulutus. Upasa tami masyan na nilehon mi tuhami pile nami tuho, sa jalo may gabi uap na hutsus juculom, pasu-pasu may jalara moti, asa huparhasa kami pilanon patibulhon na rajaon mo, dito nga ni huriam doho di portibion, buhay maruhan nami marhite-hite to dim, asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir kami mandok muliati tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amin. Aliyaman namin na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmo, sero maharajaon mo, saya saup malomo ni roham di Banotongon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapa hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asi maruhana midahu. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasarhon madamena tutodim.
Shalom saudara-saudara seluruh jemaat Tuhan HKBP Cijantung. Dalam semangat arak-arakan tahun transformasi HKBP tahun 2025, maka kita HKBP Cijantung akan ikut bersama-sama merasakan bagaimana roh dan gelora tahun transformasi tersebut. Untuk itu, HKBP Cijantung melalui panitia tahun transformasi sudah merancang satu kegiatan yang dapat membuat kita bersama-sama mendapatkan informasi, pengetahuan tentang transformasi HKBP. Hal itu kita akan lakukan melalui kegiatan Family Gathering HKBP Cijantung yang akan dilakukan pada hari Sabtu tanggal 19 Juli 2025 yang akan datang di Rumah Perubahan. Melalui video ini saya mengajak kita seluruh warga jemaat HKBP Cijantung, mulai dari sekolah minggu, remaja, Lapas Subulung, Ruas Ama, Ruas Ina sampai lansia. Mari bersama-sama berikan waktunya kita hadir bersama-sama mengikuti Family Gathering dan mendapatkan pengetahuan pengajaran melalui transformasi HKBP yang akan diberikan oleh hambanya Bapak Perlindungan Marpau. Saudara-saudaraku, mari catat hari Sabtu 19 Juli 2025 di Rumah Perubahan kita akan bersama-sama menghadiri Family Gathering HKBP Cijantung. Tuhan memberkati kita dan sampai jumpa tanggal 19 Juli 2025. Horas.